The preferred Tama Boys. By Taremo Bekenye Tama Basimola Motameko one Kawalika. I want to kill it and Koti. Kalosa Chabumatango Hore Nekawana Vilagazi Otoneto Kuatsono Moneko Sekense Bonani Polaga Yabudi Papa Sela Momoenga Sabon Choleka Uta The preferred Tama Boys Amfundo Vilagazi Apula Noyanka Yamatamego Tetela Kumpieno Monaga Motameketi Nacho Arumala Pelete Ora batachala Chislet, awela chala mo fondo mona japfoso. Attaque leo, ai pure la loto. Era ai pure la loto. Arwata ologa shumba. Arwata ologa shumba. Aba kopota mo perimo wa mino waswana. Shumba ratsiga. Aba ita mfundo pilagazi. Ai pamole towing. Aba number 1. Kaizer Chiefs. Kamiwa Pile Kaizer Chiefs and Nordos Kopasa L1 Kaizer Chiefs and Nordos Kopasa Scotland FC Samaga Center Vitala Rajana Baba Japoso and whatever put it from Rago Ahonabato Libomaboye Abata Pile Kita Penica Single Tapamarago Photo Kona goal kick a Fetora Chala on a goal kick Quilio Maribadir Poso Scotland Lebo Mapoya Insakabotale Flavio Aikola Fela Yawisile Chalo Mfundo Filagazi Aretela la Kirobana Noyabo Media Mfundo Fela Banaba Tuvile Chiefs Fela Banaba Konego Tuba Me Mfundo Filagazi Aretela la Kirquilio Obrigado. Over Tachalo, Igo Darom. Baba Toka in the Chiefs. I don't know about Tadiran Chiefs. Now, Masona with the movement. He's got in the box. Oh, it's a lovely ball. And in the end, top-notch goalkeeping from Brendan Peterson in dealing with the danger. Was a man on the blind side. That would have been a slight concern. Not as Masona it was with the movements. The former Kaizer Chiefs man head up the entire time here. There's the recipients, or the intended recipients. Chiefs, and a spot was available to them. Look for Chislett, and he's moving top of the box. He's done well, Chislett. Now, lucky to find Iguodaro. And in the end, strong play once again defensively from Scotland FC to ensure Chiefs don't get it all their own way. Batena Mgarakabanna Abayaga Kamala, Felamo Paracanon, Alika Wanale Arbone Korebata Diranga Romela Abayatar Quamarago, Brendan Peterson Abayatar Brendan Peterson Silvela Orkiona Kojano Yagore Akadina di Petro Makatisi Chiefs Fela Koralemore Kayofu Jana Silvetoro Tabona Jalo Lina me ketemo tsirganye totamo katisi wa Chiefs monayo wa The Cruise Etiosa Romela kwa pele Chiefs Fela khase khile bathola Musula Mutua Baiketile Ete Mutsirganyo ka sengwe fela ba go tlosa ba ya gape kwa morago naga ya tota Scopa sa Scotland Chamigala Jalo Motsileng ya ga Moyo Musona Twala
romela letelele twala na batla jalo knowledge fela khweletsika kwa ntle knowledge ga senge nako e tshamekela jalo o ya khile ba e tshamekela jalo mo tseleng ya ga twala setlha sa bone se tsweletse kwa Zimbabwe ba tsweletse mebile ke re kare ba tla ba amega mo metshamekong ya Champions League jaaka kgwele ya go tlosa le sekhutlo bangwe ba batshameki ba Chiefs jaaka ba bona Rushin Dudley bona jalo Khanyisa Mayo yo ntsenga le mokgobalo mme go totobaditswe gore Khanyisa Mayo jaanong o tlile le ruri kwa setlhopheng sa Kaizer Chiefs ba e romela kgwele thula ka tlhogo Wandile Duba a romela le telele Chiefs ko pele ba e tshamekela mo Brigade Harmona Brigade ba romela le kgwele ntle e tsena ka lebokoso e tsela ka fantle ka lebokoso retola ka jalo ka yone Chiefs Refroslap ba romela ka lotula molema thula ka tlhogo tsena ka kontle goal kick aba thula ka tlhogo Igodaro Etiosa fela kgwele abana sa inepa tshameketse ditlhopha di le mmalwa mo Aforika Borwa le ka bona le la Etiosa re ka tse dingwe Chippa United fetile ko mme yona go rutshwe ke Sundowns ka kwano University of Pretoria go tswa go feta ko le kwa setlhopheng seo le ka bona le ga re bona le Batman wa tsena ka mabale Solomon Tabiso Monyane wa tswa Ethan wa tswa mme Bartman ga mo ja Dylan Solomons le no tsene di phetogo di le pedi Ethan o tswile le ka bona Luke Bartman o tsene re bone kwa morago ba simolola jalo kwa morago Moses Shidolo jaaka mona mo tshwantsong sa gagwe the Big Moss a re bone Shidolo tsa kgwele o e romela jalo kwa Theoko ba leka go aga go tswa kwa morago setlhopha se sa Scotland re bone nno e le nosi fela mme o tla gopola re mo motshamekong wa di-Legends re bone dino mo thakong ya di-penalty mme re bone jalo nno e le nosi tota motho a ka rialo go raya gore fa e sa re tlile fa ka ura bo lesome le bobedi re bone nno di le pedi go fitlhela ga jana mo metshamekong e tshamekileng fa 2 goals le nosi kwa di-Masters Legends e le nosi go fitlhela ga jana a re romela le tele kwa pele ba batla jalo Twala a ba re romela jalo kwa pele Twala ona batla Kama Peanut fela Chiefs ba e baka kwa ntle fetoga go nna tatlhelo Given Msimango Shidolo na le jalo Luke Bartman tshameketse jalo mo tseleng ya ga Peter Mutua fela ba ba emetse kwa morago Chiefs ga ba tsikinyege kwa morago Chiefs Twala ga go sepe se re se bonang ditlhaselo ke batshameki fela go neeletsana kgwele kgotsa ka gongwe motho a ka re ba mo go ba ipatlisisa ba mo pre-season motshameko wa bofelo wa Chiefs pele ga ba tsena motshamekong wa botsala tota mo motshamekong ya semmuso ka re beke ya bobedi ba tshameke metshameko ya MTN 8 beke e tlang ke ya lega Knowledge Msona Walter Msona Knowledge a re bone Chiefs ba sireletsa jang fela ke tegole ba ga ba thubegile kgwele ya go tshola ka kwa ntle fetoga jalo go nna goal kick Luke Bartman e re maemo motho wetsho a se tsame ka tseleng tse jalo e ntse le Noto setlhopha sa Scotland e le one setlhopha sa Kaizer Chiefs metsotso e le lesome le botlhano ya bofelo. Time now a serious factor against Scotland FC if they are to indeed turn things around. First half hasn't seen them